คือព្រះដ៏មានព្រះភិយព្រះអង្គទ្រង់ការសំដែងថាអវិជ្ជានេះគឺជាបច្ច័យធំដែលនាំឲ្យមានសង្ខារគឺសេចក្តីល្ងងនឹងឯងដែរណាក្តីល្ងងនេះជាបឋមធានណាដល់ឲ្យមានបញ្ញាភិសង្ខារអបញ្ញាភិសង្ខារអនិច្ចាភិសង្ខារ ដែលសាសិដីលងងដែលព្រះដ៏មានព្រះភិយព្រះអង្គទ្រង់លើកសំដែងថាជាសិដីលងងដែលប្រទៅក្នុងការញ៉ាំងនៅសង្ខារកើតឡើងគឺសិដីលងងដែលមិនដឹងនៅទុក្ខសច្ចៈដែលលងងដែលមិនដឹងទៅនឹងសមុទយសច្ចៈនិរោធសច្ចៈនិងមគ្គសច្ចៈ นั่นคือជាសេចក្តីល្ងងដែលព្រះដ៏មានព្រះភិយព្រះអង្គបានប្រាស់សម្ដែងមិនមែនជាសេចក្តីល្ងងមកល្មមធម្មតាថាយើងរៀនអីអត់ចេះអត់ចាំនឹងចាប់ជាសេចក្តីល្ងងដែលព្រះអង្គសម្ដែងថាជាអវិជ្ជានោះទេអវិជ្ជាក្នុងទីនេះសូម្បីតែអ្នកនឹងបានរៀនចប់ដល់ថ្នាក់ដែលមានកម្រិតខ្ពស់ ក៏ប៉ុន្តែបើមិនដឹងនៅទុកទុក្ខសមុទយៈនិរោធនិងមគ្គទេគឺនៅតែជាអវិជ្ជានៅតែជាសេចក្តីល្ងងដូច្នេះសេចក្តីល្ងងនឹងរីករាលដាលនៅក្នុងសន្តានរបស់បុត្រជនព្រះសោតាបនៈបុគ្គលបានកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីល្ងងបាន មួយចំណែកធំក្រាន់តែលោកបានកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីល្ងងលោកក៏បានមានដំណើរចិត្តទៅដល់ព្រះនិព្វានសល់តែ7ជាតិទៀតយ៉ាងច្រើនដោយសារតែលោកបានឃើញនៅសភាវៈក្នុងលោកនេះឃើញសភាមិនទៀងពិតណាឃើញជាទុក្ខពិតនិងឃើញជាអនត្តា ដោយការឃើញយ៉ាងហ្នឹងដែលល្ងងបានបាត់អំពីសន្តានរបស់ព្រះសោតាបនៈបុគ្គលសោតាបនៈបុគ្គលនៅក្នុងបុគ្គលបញ្ញត្តិគឺសំដែងថានៅសល់តែ7ជាតិទៀតយ៉ាងច្រើនមានសោតាបនៈបុគ្គលខ្លះសល់តែ6ជាតិឬក៏ 1ជាតិនិងបរិនិព្វានដោយសារលោកមាននៅវិជ្ជាកើតឡើង វិជ្ជាក្នុងសន្តានរបស់ព្រះសោតាបនៈបុគ្គលនឹងគឺវិជ្ជាឃើញសង្ខារៈធម៌ឃើញថារបស់ណាមានការកើតឡើងមកហើយមានការវិនិច្ឆ័យជាធម្មតានេះគឺជាវិជ្ជារបស់ព្រះសោតាបនៈបុគ្គលព្រះសោតាបនៈបុគ្គលលោកបានកម្ចាត់បងនៅអវិជ្ជាហើយលោកបានចម្រើននៅវិជ្ជា ហើយបានធ្វើជាច្បាស់នៅទុក្ខសច្ចៈរហូតដល់មគ្គសច្ចៈលោកក៏បានលះនៅសង្យោជនៈកិលេសចំនួន3មានសកាយយតិធិណាសង្យោជនៈគឺជាចំណងដំបូងក្នុងការប្រកាន់នៅរូបធម៌នាមធម៌ថាជាខ្លួននឹងព្រះសោតាបនៈបុគ្គល มันบานจับประกันในรูปโทนิมโทขนมกราวตรงอ้อทายจิตลวนเตนะเฮ้ยวิเจกิชาได้สงสัยก็ประสาตาปนะบกกลบานจับมองใส่ลาปอดตะปรามาสักกาสตีบองแอลบอบองแอลในขนมวอดปะเดบัดเดตีเดตี ដោយកាយប្រព្រឹត្តខុសណាក៏ព្រះសោតាបនៈបុគ្គលមិនមានដែរក្នុងការដែលលះបង់នៅសង្យោជនៈកិលេសរបស់ព្រះសោតាបនៈបុគ្គលនឹងគឺថាដោយកម្លាំងនៃវិជ្ជាសត្វសាអង្គធម៌គឺបញ្ញាចេតសិកដែលប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងបឋមមគ្គគឺសោតាបតិមគ្គនឹងបានកើតឡើង ក៏កំចាត់បងនៅអវិជ្ជាកំចាត់បងនៅសកាយយតិធិវិជ្ជាកិច្ឆានិងសីលបតៈបរាមាសៈនឹងទៅដូច្នេះ
ព្រះសោតាបណ្ណបុគ្គលក៏អត់មានជាតិជាកម្រប 8 9 10 3 9 10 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
Đại chỉ được cô đỡ thông nhàng ai đậm mà nóng xong xa đậm vua đã bọc vào cạn lá trên mình chắc nhưng bà nát hôm ba giật nhau ông thông o đậm mà từ một mình đang thật ngày ná đào ti bẩm phốt đào trời nâng có đòi xa tay mình miên nếu bị chia cứ bị chia skoal tục skoal hai để nó mà cạn tục skoal prét nợ tiền nâng bẩm nát tục can prét nợ tiền nâng cứ ọt miên nơi bằng nhà nâng. Đối chứ này, chỉ vật là bọc thôi chuẩn nâng cường tôn từ mô rồi viên cũng là nụ tê vật ta rồi rưu có ai thích lẹ tư được nó mặc bài dịp hùm chân tư nâng nơi xa tay mình miên nơi vị trí rưu có mình bàn cũng chặt bằng nơi mô hạ nâng ai. Đối chứ này mô hạ nhân sắc xa thọm tì lục hẹ nâng tù sạc dương nâng sắc xa tỏ tư nâng nâng mô hạ đại chỉ thua mùi miền bất nâng chỉ bất chạm ngay rồi bọc dương mần mên chỉ thua nâu ở nà mần mên chỉ thua nâu chứ ngay ở trường mê rưu có ai phòng phút nông mãi ba sầm mốt cần đào tình lê cần đào prey nông nông có tệ đài tại mô hạ nâng bàn thất nụ nông có đạo bệ đồn rồi bằng dương cực nế hai mô hạ nâng ba tu nịt tì chi nẹ vùng quên mình sôl nửa rụp bật thô nâng niêm mật thô đời xa ca mình sôl nửa nông rụp bật thô nâng niêm mật thô nâng đại bần ta hát ao đầm nai nông cha chi vết rồi bằng dương mình bàn chụp nửa bệ nửa tiền hai mình bàn phơ nửa tì bằng phốt nay chỉ đầy tục rốt tay chỉ đầy lòng ngôn xong quê nha mình tự khẳng nóng miền mùi tiệt hơi cứ mô hạ đời dương tự sắc xa mình trăm để sắc xa tự nửa khẳng miệt đi ca thổ tế tại có tự sắc xa tự nửa khẳng sắc hiệu vẹn vết chỉ sắc hiệu rồi bọc mô hạ rứ có lẽ khẳng nạ rồi bọc mô hạ đại miền ca ca là hai vì miền lẽ khẳng nạ dạng nà dương có sắc xa score nâu lẽ khả nạ bất rộ bọc mô hạ khả nông chì vất rồi chạm thay rộ bọc dương hai riêng score nâu mô hạ nâng ca để ai score nâu mô hạ tự bán có đà sài miên bằng nhà rưu có ca sắc đạp nâu sẽ tập bật hà nâng cư miên tu nị ti xung khăn á tầm bây cầm chặt bọn lẹ bọn nâu mô hạ vậy thì bắt bài nửa khăn ông phải thua sẽ tập bật hà nửa sột nâng phó ông xâm tay vật tư đầm bấy cầm chặt bằng nửa ạ phải chia nâng tô mình nô đôi chi ọc miên lưu biệt hà vật tư đầm bấy cầm chặt bằng nửa mô hạ phục vật có vận tài ai thì sẽ tệ cả là ớn sẽ tệ nâng ai đà ta tu nỉ tí cầm chặt bằng nửa mô hạ hơi bài mình chăng bài xâm tay hà cầm chặt bằng nửa mô hạ tiết cổ bàn còn ta sẽ tệ cả lãng cư mô hạ vì chia nâng bàn mạp tờ nóng khả nạn nộp chẳng hai bàn chia nâng nóng bệnh phô tử đề ca đề bảo ông xong tay cà dê cà dà nộp bạc xây vì hạ đặt tay a tạp tay xăm và chia nô sạ tệ ma vì nây lâu kê ạ vì chia tô mà nó sàng nóng hẳn chống thế đó ca nhưng mà ra nơi cài nóng cài đồng bê bất cầm ta nơi về lệ nâng cư bật tới đồng bấy cầm chặt bóng nớ ạ phải chia đồng tô mà nô hình chắc dương ọt miên khơi tha cầm chặt bóng nớ mồ hạ thòm ta sơ tập bật hàm cầm chặt bóng nớ mồ hạ dần bệnh cứ mình chăm bách xâm đáy đặt đo tha cầm chặt bóng nớ mồ hạ ấy tế vì tô ấy tô tha sợ tệ cạt là nâng nông khẩn đạt đây sẽ tệ cạt lãng cư cầm chặt bóng nữ mô hạ sạp tổ hơi chặt bóng nữ mô hạ tổ hơi
còn tại mô hạ nâng ban mình chặt bằng đôi sạch tế hạ thịt chia nâng tu mà nô nâng có bán tu bằng từ bên ta bên ta từ này đời này này ca cũng chặt bằng đầu mô hạ rứ có đời này này ca miên sạch tế nâng tức là ca miên sạch tế nâng cứ chia từ giàu đa tiền giang cứ cầm chặt băng nơi chỉ đây sùi vầng tầm mát xem xem giang tiết cứ từng bấy chìm ra hơn nơi bằng nhà cầm chặt băng nơi ba bạc có sao đại chi mình tơ pi tiết cứ việc kiện đừng tù sạc còn tại ạ mô hạ ca tán ạ tù sạc ạ lộp hẹ còn miên chỉ mùi đừng ạ mô hạ đừng phong đài nè còn tại khả năng này ca miên sạch tệ nâng nóng phê nâng ọt miên lộp hệ hai có ọt miên tô sạch đà nóng khả năng này sạch tệ cạt lạng chẳng hết đến tệ cạt lạng nâng đà tu cũng chặt bỏng nâng ạ tư chia nâng tô mà nô nóng chỉ vật rồi ngay rồi bọc dường nâng xung bồ nạc mô hạ tra ơn tiệt phong cả rưỡi rưỡi tam play play tự chịu chịu mò hòn đá cài đằng chật sầm bô na hai ca nhấc nhọ bầm phật còn để thả ăn miên sạch tệ đầm bầy đằng cả bàn tay màu hạ nâng miên rưỡi rưỡi đôi chỉ được nông khẩn đã này cả khơi như đâu hai coi mình miên sạch tệ có sầm co thả rụp nâng cửa thà mà anh bàn khơi như thà mà anh bàn khơi như đâu hai cái miền chật chọc chùm bẹ rứa co a on tàu chật từ nâng rụp nộp nộp nông cả đạn nâng cứ miền mồ hạ bật bàng hết đấy miền mồ hạ bật bàng sập heo bẹ này rụp sầm lên khẩn đâu phao thập bẹ nâng cứ chi bạ rầm mát hơi tại sạt lốp mình đăng thành nâng cứ chi bạ rầm mát rụp mồ hạ tạm bớt rồi băng thằng on nâng cứ chi bạ rầm mát sạt tàu hơi bài mình chăm bách dương tục thai rồi bọn nâng ơi tư chì giang được tầy tế tại rồi bọn nâng cứ chì bạ ra mặt cứ chì thô đây mình mên chì sát mình mên chì bộ cơ sát ra tổ hời thì còn thì thả ọt miến nữ ọt miến nữ bành nha đừng bay chô tôi cũng nọt đăng để ta thiêu vẹn tầng ọt nâng cứ chì bạ ra mặt đôi chì ru đại quả bay đăng đại chắc hậu bình nhiên xùm lên đại quả bay đăng đại sao tạ bình nhiên lần đại quả bay đăng đại thiên đại bình nhiên rồi đại quả bay đăng đại chi và ha bình nhiên hào thập vệ đại quả bay đăng đại cai và bình nhiên thò mìa râm đại quả bay đăng đại mà nô bình nhiên râm đăng ọc nô rồm tiền bật hậu khẳng thân nông miền chạc khô vật thổ chị bà ấm cứ chia bà ra mát xa ra bị thả bà ra mát nâng cứ chia hiệu vẹn để mình bài trùa cứ mình bài trùa tư chìa giang đột tầy mình khai tư chìa sát chia bộ khul chia bộ rõ chia sạch trầy cứ xôn chạc sát bộ khul tù khuôn ni sát tao nâng chì vô nâng xoay nhào nè đối với nơi sập hiệu vẹn nâng cư chi bà ra mát sạp tỏ hai chì vật riêng rô ngay rô bó dương cư dương rô nâu chì mùi nâng sập hiệp bật cư rô nâu chì mùi nâng tốc là sạch chạc cả đôi chia rô nâu chì mùi nâng bà ra mát ở thổ còn tại mô hạc cả láng mình bàn đăng nâng bà ra mát ở thổ tại tầm đăng tê tại ca bất cư rô nâu chì mùi nâng bà ra mát ở ta đôi chì dương rô nâu chì mùi nâng phân hệ rốt nâu chìa mùi nâng bà chìa chìa mô hẳn bà cài nâng chật bòm tiền rốt nâu chìa mùi nâng bà rì giá cạc cư à rôm tiền bà mùi tiền miền ấy để lưu hầm bì bà rạp mặt đại chìa à nạp bà thua nó ọt miền tế cư chìa bà rạp mặt tầng ọ tiền khăn ông tiền kháu cư chìa bà rạp mặt tầng thua tầng ọ cho hạt ấy bàn chìa mình đang nửa phải là mắt hai môn vì mô hạ nâng châu tử mô hạ nâng châu tử bất châu tử mang chết ở mình ao dương khơi nơi sập hiệu vẹn nâng đối với mô hạ nâng miên sập hiệu một ngực
đôi chi mình nuốt khoái chẳng nè mình ai khơi nơi rộp bọc để miền bộp xên xên lương cỏ hôm so khám ứ nuốt khoái mình ai khơi bàn dạng má mô hát có đôi khuyền chẳng mình ai khơi nơi ba rộp mặt ba chìa đu và bo rộp mặt nè chất tạ bo rộp mặt chê tạ sắc bo rộp mặt nâng quen nợ biên bo rộp mặt bàn tế đào xá tái mô hạ nâng cứ dịch đây vùng về nâng cứ mô hạ nâng miên nâng nông chỉ vật dường sắp ngày nâng đói mình chăm bách tờ rô một tì nà tề cứ mô hạ nâng với cả lãng rơi rơi rồi hốt đó là mình nghe nâng châu tôi còn nọc đăng ban được tiền mô hạ tiền lô phê nhiệt nhôm ai score không cần đạt này ca chọc cho một bẹt ôi nâng chọn chọn bàn chọc một bẹt sở lành chân tờ tâu sắc miền lẹ khẩn đạ cai sở hào chân tờ đôi chỉ nghi score hay đôi tờ mô hạng mình nghi score pro mô hạng nâng vi chi sự thi viện đó là ất vận tay bằng chật nè ba nì dây pi kỳ lẽ cứ chi kỳ lẽ đây là ất là ất con tái ca là nhật nhỏ lên là ất mơ mình nghi khởi mơ mình nghi khởi thế ập đôi chữ tu sạc nông hình ạ tu sạc ca là nguyên miên là ca rạ bọc cọt này tu sạc chênh ta nam phlâu ru nhỏ bài nhỏ trường mục hò hòm ấy chân tư lục hẹ ca là nguyên nhâm nhận nhêm trây trọ a rôm chơi riêng sự bài hư hà sập cột tầng o nâng cứ lục hẹ ai đó tôi không cần đạo mồ hạng như lùm bạc sầm co nè còn tại tôi chỉ dạng đã có việc mình thoát âm pi vì say nên sẽ tập bạch hàn đẻ tập bạch hàn nâng nâu tại chập bán nâu tại co nâu mồ hạng nằm còn tại tàu ca sắc xa thì đây tàu ca sắc xa, tàu ca sắc đạp đi đây ba mình miên ca sắc đạp, mình miên ca sắc xa thế cứ mình score mô hạ thế rồi mô hạ vì ca ớt chỉ mua những tô sát phòng chỉ mua những lô phẹ phòng hai mô hạ ca ớt khuôn ai sắc xa phòng chẳng tự tiết đến mô hạ khăn ông khả nạn này lô phẹ ca láng của miên mô hạ cứ gì đây vùng quên ca chỉ mũi nông khả nạn này tô sắc ca láng của miên mô hạ ca chỉ mũi hai khăn ông khả nạn mùi nông tiết cứ mô hạ ca láng bài mình chạm bạch miên tô sắc lô phẹ ấy của bàn đá nè cứ ca láng bậc ai cứ riêng mà nè ai đây mà đón nè tại mình chẳng bạch miền tô sạc chê tự sập lục hẹ chê tự sập ấy ca chữ mùi thế thế này đôi chỉ mô hạ bè vật tư chữ mùi nâng vị trị cạch hà xăm bị dụt cứ gì đây song sài rứ có mô hạ bè vật tư chữ mùi nâng ốt thể chạc phía này chất rồi vơ rồi vì nâng mà đạc nâng mình chẳng bạch miền lục hẹ ấy chữ mùi thế bình thái vì ai cát lan tư đây mà đòn nóng khả nạn này chết đây rồi vô rồi vì mình bàn đăng nơi sự phiêu vẹn mình bàn bằng tên chùm ra được bằng cơ sở nóng khả nạn nâng cứ thả mô hạng nâng nguyên ngọn ngất sôn chân mặt bằng nơi phần lư thla ọc tờ nâng cứ miên nâng không chỉ vật chỉ riêng rồi thay rồi bọc dưỡng ai tại nơi không khả nạn ná đại dương mình sắp mình trở lành đấy mình sắp mình trở lành đấy cứ mình miên lô phê nâng tô sát thị trán cứ thư lẹ châu được nông mô hạ nâng à thị trán thư lẹ châu được nông mô hạ nâng à nếu xin xin thảo anh ở thua ấy tế rồi ngày nâng anh ở tự biệt biên đẹp na ở tự chọc dùm vẹn nâng rồi bóng đẹp na ấy ở tế
Vẫn tái xu thạc nông chỉ vật bà bà côn nâng miên bảnh nhá đai đi cỏ ọt. Bà ọt bảnh nhá cứ rung nấu chỉ mùi nâng mồ hạ. Cô vẫn tái chân tình chân đợt tấy thì chứ đáng khơi tha chia nè slow ấy chân tử. Slow ta còn ọt đài tự biệt biên nè ná thì trăm trai quá ấy. Cô vẫn tái cứ rung nấu chỉ mùi nâng mồ hạ. Còn miên chân nâng cứ nông chỉ vật bà bà côn nâng kiệt phóng. Ai tại mình khăng mình cho chuẩn bé nè hai bên được tận tay chịu bón không cần nặng nâng cứ bị cho đến cứ lệ trôi được nông mồ hạ nâng đối với nay dân sừng kê tỉ nết mơ tới khơi tha miền trời nông chỉ vật được bỏ giường nâng miền trời còn thì dân mình đằng về khác cứ mồ hạ cao pin tùm hâm tại dân mặt đằng đời chỉ được nông cần nặng để chết đây rồi vơ rồi vui tư được không ngọt lòng nè, đời mình score nếu ở lòng nó tạm sự hiểu về tết này ở lòng nó chẳng tới có miền cá vùng quê long tư được không ngọt lòng nè mùa hạ nắng bình đá ao vùng quê được không ngọt lắm tết tư chia tệ mẹ tù hồ kẹ mẹ tù sự vâng, bực chiệt, bực trọp chẳng tới mô hạ nâng chế tệ. Bằng co bằng ca ở miên hô hè. Ở ca sự vâng, ở ca bằng mạt nâng. Chẳng ca sự vâng, ca bằng mạt, chẳng ai cần cuồng nâng. Cứ chi tu mô hạ. Nè, mô hạ. Thiệp này chết. Đài mình khoa lục khoai, tư được khăn ông ca bằng vinh. Bọn của sao miền tiền sơ chị đài nâng cứ chia sự thiêu vẹn này mô hạ. Đầu chia cô khách có thả nhóm mình chọc một bè mình thuê bạp hay nhóm mình thuê bọn ta nhóm miền bạp thế ta nhóm giảm mấy tỏ trời bà mìa mình thuê bác cư mình miền bạp nâng ấy. Hai bà mình phơi bón cứ bạt bón đằng này có phần tay vì ẩn miên chân thế vì ẩn miên để đá đó thà khi ông đã phơi ba phải khi ông còn mình phơi bón miên ai nhận nhộn miên để bè là hòn thế để miên chật nâng nó bè là hòn bàn miên chật để chỉ mỏ ha kê để già chật bà có mình miên bón có mình miên nâng cứ bè là hòn á. Thôi chôn ọt miên nè. Còn để cọt xung cọt luôn cọt hạ cọt nâng ọt hơ báp. Tì mũi cứ cọt ọt từ chì từ bật tịch từ bật đặc xa nẹ ná. Hay cọt ọt bàn từ lùi phòn kê ọt từ sở lãnh nẹ ná. Chọc dùm vẹn nâng xây. Chẳng tới cọt hạ ọt hơ báp chẳng từ. Vẫn tay mình đang phải chỉ vất đòi cha ơn thả nặng. Nâng cứ rốt nơi chỉ mùi nâng màu hạ. Nè mô hạ đầm bao ca mình đầm nâng thì đại ca mình đầm nâng để mình đa lời mô hạ nâng cao là căn để tra ơn tiệt nâng ạ ca để mình score mô hạ nâng để thua lời mô hạ cao căn để tra ơn đồ nhiệt nhau mơ ạc hơi dùm ràm khăn ông tè thử ly khăn ông tè nhưng mơ ạc hơi dương gồm ban bao chênh đai rồi dương mơ mình khơi chẳng ná mô hạ đai mình bàn khơi này bằng nhá cứ mô hạ nó rồi mến chùm ra ơn cam thì chẳng tư khăn ông chỉ vật nâng nè tôi chẳng nên khăn ông chỉ vật ở riêng rõ ngay rồi bỏ dương mô hạ cả là nhật nhọc ná hạ quần tế có trâu miên sạch tệ nè trâu miên sạch tệ đâm bình chạp bòn lẹt bòn mô mô hạ nộp nộp vừa ai mô hạ nâng xa xa ba ngầm bì khăn xa ba nâng tờ xông bây giờ thả nông chí vật ni mình ai lẹt bằng là mô hạ đại chia sự mô chê cọ đói có bần tay có chiều bạn đi xay chia tất tiền kẹp bạc hàn nạ bạn đi xay rôn chá ra nâng bây ba nữ sự mô chê kẹp bạc hàn nạ nông ca lại có tờ bò đi xa tầng o bạn chặt bằng nơi mô hạ à bởi chi ọ hỡi nông phê nâng quật bò xa tật ọ nâng mình miên cách được nông lộp ni tiết tê cứ nè ọt miên cách được nông lộp ni tiết tê miên cách ấy trâu nâng nông lộp ni tiết ạ
vì pro ban khơi lục này mình tiền hai năm miền chất ở na trong nơi tiết pro ban khơi lục này chỉ tục hai năm miền chất ở na trong đây tràm tiết mà khơi lục này chỉ ăn nạp tà hai nốt tài miền chất ở na nâng nơi bằng tỏ tiền nâng chân á thiệt đau ca lẹ bong chặt bong nơi mồ hạ nâng cứ ai tầm bay nâng thưa ai xong xa rồi quạt nâng miền ca mình tập tự từ về ngày to từ tiệt tế nhiệt nhôm bút bò đi xa tầm o pê đài đầm nai chỉ vết chỗ tập đau lục quạt đi sai để cả ban sầm rai được đẹp được tiền nữa pê nâng mình đằng thà nong lục đi cứ ấp miền ấy sầm khàn tề cả quay đây sầm khàn nâng cứ mô hạ ao tầm lai lục phe ao tầm lai thế bộ hai đôi chân hai bàn tay sáu má sáu cốt bờ rồng mặc rùn này dương bờ ông mình nếu không lục này bàn tỏ tiệt bờ ông trông chồ bờ đen đẹp biển nếu ai nó cố cố sẽ nở ra nó đòi bờ ông mình miên nếu gì đây à lại mình tách mình tui nếu không lục này bờ bàn khơi thả lục này sôm bay nếu không mình nuốt sôm lục ở đây tê bờ lục ở đây trông bờ lục ở đây cứ sắp sân tay chìa đã bỏ bài bùa mình tiền tỏ thật thê chê đã cả lời đời xa ấy đây bỏ ông mình nâu nâng cứ đời xa bỏ ông ban cũng chặt bóng nâu lúc mô hạ nâng bỏ ông ban cũng chặt bóng ban chân tớ bỏ ông miền ấy trâu nâu tiền bỏ ông hôn tắc thê na sắp chẳng ai có đôi khí ca để lúc ban cũng chặt bóng nâu mô hạ hơi nâu tiền cứ ở bàn đầu nông lộp như thế cực bà bốt cực bà bà chê cực bốt nâng cực bà rõ hôn đằng lại đồng ca để lúc bàn cầm chặt bóng nâng mô hạc bàn xâm ra cháy cứ lúc ở miền kích để trâu nâu nông lộp như mình tỏ tiền nâng chẳng chẳng bầm nai cần long bóc rõ bóng dương tân phải chết môn rõ hốt mà đòi chết đi đại xã ấy tha đại xã ạ à, về chia nâng thể tả đại bản ta ở dưỡng miền đồng nào quên chứ ngài quên chứ ngài đó hốt mà đau tiền đi hãy mình đăng ti bằng chọc tiền lòng mọc đó hốt mà đau tiền đi to tới hoặc đăng ti bằng chọc nấm bay xa thì đây là ngôn cứ ạ về chia rưu cơ mô hạ nâng ai hai thầy chỉ mô hạ có ban chỉ ạ về chia có ban chỉ ạ nhiên nặng có ban chỉ ạ tết sẵn nặng có ban để nè miền một cha đã mồ hạ nâng để prai mồ bánh cư gì đây là ngôn nâng